أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. ثم نصلي ونسلم على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Canada de démission beleda daza sawru ko bon sanda bata sawru ko bon wenimo ide yukuda e daloro badaloroi beledoge ide yukuda e vena naru wazna ide timere jamo dora de daza ko joda biyili a ruwa da dare na dare e wana da na yi a vena dama ilela da mara a gwani vei ilela idi mara amma sauru kubonna alhayu alqayyum ewe bi ve wora bongo mbacha ibawe bile sauru kubonna fena sinaru da timara da la sharika lahu bilabu worodaza sawru kubon weynimu bi ni'matihi tatimu salihat ede nimo awinti walati chile de yumana kadandega malwande selende ba lafiya tuzundi trepatata da mana wezu yela malwan wana alafiya ge malwan ne gona lafiya ewena wezu sai sa sona tumakifin naga wallam isana sona sam ele sam sauru ku bone ela da bide ku jo jamo da kale na mun da la salatu da cilatin do girma nan da Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan daramate se ina bilba ya khairul bariyya alitu warga kwata da alitu kake gele nan bala jamo da ke da matana yawe da ke da matara amma su modana su waglena kada da egerun badu su manini ya ga kutukulini su manini la eso wodana su waglena mugoburu anye dizi su bilage ni wulada ba wajoda an dizi su bidake bile ba manya la aci su nyojo luwin so wodo su bile na suruk bonda lafiya na da umar zallabi tala razi ina da sahabuwa na malombaran kwata ba gazi ne malwan da tana jamo bana bade chon jozi na bar na bade lidi na bar woyo zibirin abadu malwan da tana ta da kwada da suruk bonda zuloyi yace da nawe yuzi da nawe aljanna firdaus da jamo dava mi sede de debele da démission da mena wolesi no vitu do law gbami da pe na mawu abele si mi do na pe ne va isan ne eye mi da pe na mawu ye medo view esromele siu eye be dowo na o me amede pe me pe na ntile be dowo wo me nyagbe towa kenye be mi mate zubli boa e na be ne agbeto le dode mer ola di avegonde so kudeji ne mva lewa amenye vegon ela we be do wa ma wo be do amenye nene yo emi gbe ne agbeto le gbe be ma wu e ville si abele ke mi ato poti o le gbo nene obe Yesu nyima obe vi ne oglobe e vi le mausila e gomebe oglobe de sro do mena agbeto me de sro le ke bela jiviro
maube ye meji view o meji yento o meji yento entebe nene nye khose to l'islam lo a khoji sebe mawa e vime les sio e srome les sio e de kaele ebe maube do wona ome amede ko me de pe ntio e me gbe mi globe khose to l'islam mauna ke chinono gede ban la mesin eve gwa islam khose ke mi le wa gado mia e o kenye khose to l'islam o matinya be enu tauhid mauna o matinya no trompe pongbe do me ola pa me yo le jibola o islam o mati we do be mi samero globe mi abe khosea enyona mi pepepe wa mi egbedo da ke mi wana mi mati we fo meto ndo meto e tro meto mi mati we idan egbedo da dedea eyina obo on enna ole globo mati we islam bo kenyi islam to egbe o yo lewe o mu le po nuku o mu le po haya de le mi alomi aglobe o mu le po tukara de pele mi mauni vimian maube ya irani no bakule mi abe ngono Allah sallallahu alaihi wasallam ame yiba fi mi khosiya entowe ebe aposto chanwe eyewo mi ona be sahaba o chanwo khosiya kingo be ba tumi egbe maube ya irani no bakule o mi do wezo va na mi le mi abe bele da be mission di mauni no bakule ni e mauni na paradiso anyi miato mugobi malwamba kada ta sa da bazu fawe na don gona fawe kana bila sisi dogo ba balo na delo bi yozuwe mas bi yozuwe bede yo ake gamuna won bi qur'anu wa dos ke kamuna na dasi amma ke dala yavo mana ke dala ton vurajo kama maluwandu wa dos sisi anya nan delo ya nyanan walu mulota no ya wala nyo abalu nyang matnan delo e ya vo mara wembi no malu wandu wodo so bofuna jamo do bad ne tonta na kazo bile ke nyo dalu sibo kamunya sigere we gizina na yeba na simin de ton vorese ide zenya ai bile ke nyo gona denu danana nyaz aloli etal nanya gado nyanan den naga adu we gizina ga nyaz ide zenya ai jama wenti dan jadi cina wombi be damana maluwandu wadu sese alula chile e waru ije taro zina atlegen de luwe gizin matan we be mezi nyanwe na yeso sede nyanwe na inozu fokete eda walli dana ba nyene nyana a belebere patabla maluwandu wa vanya dama sese nyo abalo kadade la alomu wazu anyo do nyenye wazufa brogodon do sa baluba weni mo na tele de malwonde anya adrinya de malwonde na nyonye de malwonde wambe sukunde lo na nyede biye be de foto mana bembe na nyedenge ballam bedende amma be gombe la nyonya balu nyede malwonde chobo boko nyede malwonde taza nyede malwonde fefia belabi de sati kinyan nas nyandu nyede yalo na waya biele sisi belabi de sati kinyo balu nyanyi malwonde bedalan lay wazu nyo mogo bonya na bota ga dogo ne sirlayu bota kenke daga mang matinya do gendan ne bele bisana la kar aso wala alomu ige so zeru nya ta se tomna wanjan ene awane e so se canjanje me de chowre nyozi e chowmbe mo vonjoda amanya lay wazu mbisnache mati lokumuka enwen bazlo lelebe jona gabe jo katanga lo gabe danne tom to sabi dalan namu in lay nyene e sindara nyene ya venede alumu ba nyene ga waza inkelo sunyoro angu wazu nyoro inkete kinaina nyene abalu wende kina edelon
esos nar nyonya nare ne ba mumala age alwe ni ge so zero annasi be ga so zero wombire dana way wutiris ablele mana mawalla de ton wadalna ton wa lafiya alom wambisi e doki so e finu nyo abalo mi de chorela ama sinje jamo malo wamba dan ne ala da batawan matis o amo ga wajan labele to be jambu fozin mele awa jan to si den dikina maga do roz to be jambu fozin mele awa va mandul nga do roz be jambu fozin mele to be lebite ala bam e so do wasiriya jamo mate so do wasiriya e so sa sinya vendul nga do roz labringa alla sinya le zinga na ga zinga wembi wa labe ga nyalla mebe na berngana nagele ali lo butige suru wo mirodoni malo wando wa badane ba osa se belebe de alomo nyo abalo injiberi Allahu akbar tenji se injiberi ingal fa wasisi masati bodo injiberi belena bideke simay lizazima bideke simay belkeli deke simay be kogojo inyene ga salla esbado popodo nyong bo nyam mami sundui fere mai bela yutile se abele awo zona se iwe yuko na kire de zibege abalu de yuko tozi kama arwe zale dando wamman bialo wandir se madu wamman ko mana maja wamman ko anye zale bela nyalla nyazi nyamma mi bado popo bado nyazi mushwar dong bo nyamma mi malo wande se lay bela yutile se yuko na kire de zige wendo fere esi de kena boro abi mo so wanne tom jamo dogo bucin na delo abanye tana daga tana baga munan na munan ga badala tom vore aba kasido do batakala tilega bogon to ya vode e suruk bone ene de ko nyabale no vitu do daw ken bone mia jinya be emission gome mia toji gba pele nyaa mia no vi musire de sro eye lo be sro de mia mimnya ajire ye do wa do me o plo wa no ya me yoduna sro de be ko joao o yiwa gbo eye mule globe le mia be islam be semia ne ajire jode musu gba pele sro do me mia be khosia famile ke keye mia zo ken boye miavado ameyiye odona kojole esro de be nyaome ba le ke bia odo ne agireba domia domia eye ngbaba yibe ngbaba zube ewo musu odo sro be neve plesiga va na ebe gbe eba jire milewo ngbaba zube odo be neve pla havana yo de be gbe eba jire milewo ngbaba zube enu yo keke islam gbebe mi ngba wo wa alo islam gbebe malevio ngba wo eyi ojibe soro ne wona wa ebe gbe oveji a janvier ba homi obenyo na tone ne tone be la so ho anami alo le so abati anami ne mi awo mi abe nouveau ki mi jawo eye no nyono agbe munye ngo ba jirewe mi le gbolo enu ye mo islam de sebe no nyonu do la wona soro ebe nyi hosia neye be ajire mi le wo be nyonu agbebe yima wo a egbebe yima dogbeda o egbebe yima dogbeda o egbebe yima blanu islam be don won ne ba zube won ba jire mi le wo re islam de gbe na wo musube gban ola wa zina soro wala dunku hosebe nyane wala gbone be estronyi ko dema hosemi java wo subo mi java wo eni yo gbebo ma wo subo do be yin gba won nenu ola hunkune ne be lo be vona mawu be de kukuno ye be tro jimea ola kho gbagbla love eye mi agba zo mi aba zole abe keke mi le nene san ko wa zine amusiu egbe ejigba trine leko lawo islam degbe na obe oku mi ngba don abati de kaji o oku mi ngba don musugba pele nyonu nebedo home e hode kale miasi ne abati de kaji mi le mo
o kuma kasidentio o la tron gbedoi eyem le globe gapopo yo menyon do glona be nenye agbe muchu wona nene aivo ede jinye won ede jibe nu kentio mule ji sambe ku sura nu to musuga pele nyonu kebe ba zube sura gbale dontone be yema kasentio yema don kuya e vivine be de yeji nyonu ya mule vona mawo mawone na be la trojime musu ya wonene na srowa isro musen de pe o mtrojime islam degbe na be enu etongon ko la woa eyen o la posrowa popo ko le gblo le fia menye o la posro kaka e mula tolentio ola de adule nu mene yo aw popo ko le gblo le fia be o la don pe ola so abe mouchoir nene aso no poi ne nyono ala nya be ele musende gome o musuko nyia nyono ala nya be ele o be musengome be la vona mawo ne be vona mawo ne be trojime ya evo mi atron no mi aba ni no no akimi no san nene amede gbe ngba donku enu ye jova yu mi aso kimi anono nyemunya be no vi nyemusu ya gba ple sroa wo zomo ya ke ngoyo be do ame yodo na kojo wa gbo ne o zonene ya e wodo po be do funua no mu zonene ntocha o be do funu o jado kojo de wa domi maune je miano mugo bia mal womba dogo baba lu chen na de lo megez mazaba ga nu mbi de gegez malu wandi wazi aluna walu bonyo zena bolota di no ya wazo kama no ya kala kezo e sonye skezo biele wa ga dotana bikala nyanan de lemu jona esba wura no ya fai esos no ya wazo jama maz no ya wazo biele alana bala dabata womba badan ne badan na de ke no ya tanzo banye nyene bonyo zena mo nyome dan ne naso no ya wazo biele so sa no ya wazo balado lele do bala bile abadu chin waga we de lumbele kamo wanga nunga wenkina kege won bipelam bila siri bonyo da malota na arta ne nege le do badal wo maballan bede ton na balla yije wade ton mugo be malo womba bele da démission wele sira badal bele bo jonanga ba wenu wa avo dende yama ba wenu wa avo abalo wa avo alofo wentis boyona bala boyona le ele de wesi luwa sala ele fa alfawa girma e fuzidi boyona alu wenti boyona alu na alu tei alo selele muazin na nage muazim ya modam be saba alu jo go biya malu wamba nge wede ko ti gbena ya ba we imele wo bo ko ti gbena e be se jana go bede alfawa ala ba we alfawa ni wenge zama tontana na jamo malu wamba esebe gombela wali benatira na tudozo na kirna mo gwane mo ne se alomo wa be se wa alomo sinje boda ma jabal rubiya wonti dan jaade be daga do gona tonge zirda na jamo bobo boccho alfawa tebelena wonti alfawa mati bawe wabelena jamo yije ga belese bonyo se batayo bele ba azada bodos bamba ya da ma abalos bedo jamo yije wa daramele lena ba bese de da bele buoro aluchin wa ga gbere gbena ka bese wa alu dena jamo woga ba laga wa ga bese dikamalo wondu wenveri da sisi adabe gon bele ingalu na wa alu ba ya dama malwandu wa zimara bele zibatara da madayi jena alu mu dogti ga ba alu dena dodo aba alu sole alu mu wombu da chara ke fadege awo wa chara ga wo mo na nari lombo la chara wanzinge ale na lu ba la chara de tombe te bala ba da ma yayi dogo mozo le simane awo do se dongone ba la chara na alu chen we this is to no ya fai mele zamane ya dafu wona biye na mo dos mo maza na rebella no ya
mam besinya ase wo go na sada tiki falo balayi je ki falo na lo mo kabesi yomo dogo cheni ina wa lo alfawa za da be de bambe jedama ba bese de da wal bana talor ba bese bojo da majo jamo zinaga ba lamada jamo da yitana dasate ay dasate erona wa lo bangala da mage isbadar da made yije bayadama mengo no wora me jona minna aluna fuwa wenu adu na fuwa ese wa lo kebene Allah da tenda nyongo de ne sa sabi alo mo sa wa be se wa lo kebene subhanallah esuru ko jele tele jamo malwande de tonga dang matodo era basana la kare esone ko nyomene no bitu do law abeleke ke mito nya gbogbo nwa no vi ye musu ya gba pele suro oba do ko jele alfa ogbo musu a egblo nya yile joa so gbo na alfa o alfa o enya yo mebe jagolia alfa o jigone nyono agbagbolo e changbolo nya yele joa tepe ke nyono chan jego e jagoa o jigone vo musu ya gba pele suro ogbe be yo be suro de dai vo ese nyono abe yi magba tro yi musu agbo musu acha be ne be tro wa yi magba ho le mi abe islam be khosimia evo obi soro de ai mavo yo ko ju la fo ogbo nyono abe fo ba gba ba yi to ogbo esro de ese won lo e mavo yo alfa ile ka se ya na ma ebe nke ko vai eye gbere ka ye va se de nyono agba trova soro agbo eye ile bi o sebe nuke jo ebe gba trova soro agbo enu ke na alfa le bi o se nene de mi abe khosimia ne nyonu gba pele musu be soro de ma ale va se alo gbebo ma gba tro no ma gba tro ino vi ogbo wa konu ke o wona l'islam ya nyonu ya mdobe ya gba om demone be ne trova soro agbo kaka belave de srobu alo ne esro ajibe ya dia esro la gba ya wa faire bu ne nyonu alobe la dia nyonu awla gba so enu yemi ona sada chia alo la gba zo azoli abele keke bezo san kengbo be de sro anene agba zo azoli o la gba mariage bu kengbo nyonu la trova nyu su aba ho no vient tout do lo bele da be mission di mian no vi musu anene be wo nyine ne be wo tamu yo pomo o boy o ba gbo be a esro yelo alo evi o tombe to yelo o la tro ye gbo e yon la fo agba trova vo o ma o be sro de vai ne yon no trova musu agbo yo mu ko nu ye mi gbo fifia zina o le wo hasi o le wo vo o le no vi ogbo o le hasi vo cho bube sro de me o le o eni o le joy on ovinyo eni ele joy nyonu de o ba poto o wa sro le aho me vuade e sro de ngbale o tamunyo ele sro musu agbo be yema ebe sro de avonyo no poto la ho ami o gbale don de be mimnya enu ye o esro de me atima amobe sro de mimnya musa te gbona soro be ewu ya mule idome ne ngba ba pole ye ba hu ya me ni ngba ba pole ahu ya me njanyo ego mebe enya soro tole ahu me o amede la gbona soro be ne okasi tele antia ni kuro me be soro de gbele ne soro akasi tele ya chevo wa be soro de gbele izan enya de o le mi gbona le soro de pia ne mi gbona mi asoro wa esoro de akaka vo mi gba poto le mi anu no ogbo mi lo zina mi lo hasi vo mi bube esoro de me mi le won eje bi amodu la nye ma o ne vi mi anu mo go mi mo lo womba dogo ba fo bu cheni da wole da zai achara wende we de kada e ko bo alu cheni na achara tin no ga se tasila
kama bojo alfa wajo na belene bo dos dar tambe siro jo bede je wadara le do ba nyozu ngi ba nyozu mege de dan de tindana nyani sa tom nyebiya jaga salike ko na gambe se de kena ro godonya bi je wadara asaba lu chen wa gabe se chila sada ci falo balado we ni ke falo ne ba kwa lu bobo dai jamo bele ga dallam ala ne bar sinjeta bana ba wala ba we je tazro ze be dai je wa warasar ka ba jona bana ba wala ban finala na balar ke be dai je faiz ne ga ballam la jamo kezirada abalu si de tmere inga we veri de lo sinyo ando kunya gbanal le madana al mo gono mo na nyan na mamaci jamo we de wo gona lu wanna ana lu mbe de kidama jamo ziniga bala bala de yije won warase matra de wa matra wa dar yije mele de konunda e roba lu fera lo sinyana tele kina nye dikinake to ye de yije wa warase alu tikina tele kem yije wa warase bonan matra amo domene bele dang mati jamo begele domene e rowan matbele elo malo wandi da yije wa warase de kabo joda ma jobele ban vinala na bala bo wanna bala na biyalo tana ma mat kada bele be bodu nyo abalo indele de malo wande alo tele de malo wande na tele wenti min mozana tana wenti min da mozana tana ije de farande bu do boza mozedo alfa na arwa gez masisi alu wolulin silal wala inga balu e versi yolle bena ben dalenya salo se ben dalema inga we veri dalo sa de nya la galle bena betatal nya de jiwa warase jabo be ka telati wo gone era wo bo yije bam musna ali ko dinele le e sa de lembe na betatal nya de ma nya de yije alu chen wo gwal wala wa ba bele lembe na pa jamo betatal yi wa ja lele wa jambe sunna wa jan ko widi chen boko ti bena wende jama wo guti bana kama janyi si won bibi da yije wajen ka taramala to bele de ya so ga da wole da zai malwan ba mon ba basana la kare bu batilin yin be de malwan de tin sitununna na be be zibla soci jama talatu woro nyanna alunare wazuro wal ba ga sida ba fa man ro du me de maga jala zana magone dono zida amela si bo ka jama si ba zai ga sai ka jala zana siba famu irudu mu boka jalase badana batana jamo ne ber ko de wala sanawe da batu wo boga banki ya ba dole sunu baka gubu duli de isa sela ne be de kamaso abalo fe na se fere na su walli boka jalase na ko ne fere kama ne bere be da ke kento wa ba lawa ga do be de ba la zuba ya bisane be fere kama be de fere e walu fe irudu boka jalase jamo wo ko ne ba wo de e josa moza wadalla rudu alagbam chalaze tale chalaze jabo budo ko zu chamfana kebe le do wala nyene wetaw badaw mo na iman na waya ba lo tosto daja do mo to si rudu andale maga chalaze batasma rudu ya ruduna jamo yawe ele ko jo bile yo abalo tamati ba wores medelu de jema dar ba wa gojo busy miliga wa gabase wazo wa lo dega ene be de yije we jamo da yitele to telega do dan guci suwa babo can kileri na be de wa dar abalo wa go na yele dako bile ba wa gojo busy mil wanga basige tela to cho follow de cho dan no wor ko mon go biya na ber la ruwa ta ala wamba sulo wa lu gas fama me de chadi nyana wende bitega wa dallan nana naburu woyu la umura na ajina jambe na so wala yimane kile walo nyanna bidna wa alfa som mana ma walu ga maga zule ne bawo ma dalace ngeme bena si de yimane fefia biyele mede de chowre tallan dodo dogo bile me ga mati wa jan ko ni bo umura na ajina be de wa bisu wale le dogo mo wanga na walu de talewa ese walu fena yimani jama wanja duwe se tarayiji jama wenti dogo biya ne bara wallan nan e soro ko ne ene de ko jogane no bi dolo law e nya de o chan gba jona wala ko be nyonu a bi on mo le soro agbo be soro nam retire kama be jiga ne ma ba
tamyo mi adufe mi blava ibe bank wuli mi ato e wole do kana mo wa intérêt on a be nyon no le gba obe sro de pe alo ba chupe ne be do gane ne be ya so do ajoa ne be dufia ela jola home ela jole sro de pe be ya be jigana va tufi e gamu le sro agone be la tufia e sro la demone be retire kane be jigane be la ba ne be iga jipea ola ko ben ke ko le ikaba retire kala va do an popo ndeko agba violence sro be de nyin popo gaye mjava tufeolo ola gba na mu reti ameton alo PDK nyom ya bole fie ne nyon mu jone ne e sro mu de gbebe ye gble sro de pe alo ye ma obe sro de pe o ne be reti amewu ne be gba trova alo pe amewu ne gbo va la gba trova e sro gbofan nyom so ngbo be ye gbe sro e sro de pe le now go mi anya bole fie mi agbo be kere didi le funu esoro de gble na munye nene yo munye nene be zona yo eye nglobe kemi ve ochole kemi ve dogo mi anno video le funu ento abia soro be ne mo ya ve ji ga ne be lava ke be ve do funu eve ewo mura de ka aji de ka ve pokaba fifi ya ke be le saudi ile busuzuwe yebe khosia usra eye bilayo alpha esro la signe pepepe voit qu'il va do fi en pobe esro nye ke gbom le sang ebe hosia mud sinwo ele jiben alpha ne demone ne be la masro de peku sro otobe menye ne islam yine wa yine ne khod mine ne khose yine wa o ngona sro bere ke nam mo be nye mbale jiu o be ne demone no la va jiga atrova odola sowa zonde seji maune vimiano mugobya malo wamba bela buworo abi goni be sensese ije watim wonti de be na da de setin dare belana asat tarjamo inga sibtara yawe yinda ga sibtarna inga malo wondi wazi alwe ni ringa pata walla hela ewede satidana malwandu wazi sisi ana walo be gombe sinsis bede ije kinkin woro ke worosi ije chawratal lambolota isalumu wanjo idda irudina nuduzu alfa wasisi irudina nuduzu kim age alwen walla helena tuduzu alwen wala helena lede na bondo suwe salasata kuru alfana berasese kuru kina bayana helam mele ila helali nabudozu awala hela nabudozu wura wende wanjala ta cecire can sona balu takabsine albitala wakatikim idai jajan kita idai da wede mele wangbere gbenagede amma malwandu wa beda masi iddakin si cho wahede sati dasi la hela na budozu wonjo we walu de la hela na tudozu tem dika wenna billa wonyo zidi dana kankada wenje belu wazu walli abige e walu sitara de yiji digangan ko judage e mola billa na buru walla la albalu la kar wanga basiru wonyo zidi billa wan bisila abalu kazo abalu ekabesine de kade iruduna no 12 tetata ya de helena to 12 tetata babes bocho mas babes bocho ay be de kebele ida kimbo do si chok blana wonjo ki walu de abalu wenjelili de wallan kidim wal vai de sonto jamo men nemele to abalu go ne beses kay mo be de kina alu mas madara de kama vai sonto bedalam madalam fo fotemere abele boroz manga basnai wanga basnai alu bonyoz be de chowra bocho alafia ama ba alu takabsene de kalu muwe ede doda ela de helena tudozo tentete abalu totos maga basnanya jamo waje sele gbenaga wede yiji wadaram mele jamo dani mele delili kina kedaga alfa wala sisi qur'ani de ki to suweni ringa pachai dalla helena
wambezi echo abalude echo ide idda iruduna nuduz kama leda la hala na bedeke hala gasbala na timare alfawa fikidna walidire lilisna mu wawole ko sese wambezi bala yiji be chelei de kaluwe nu wo boy na ida basta hala jamo balbe de lilimale balbe de lilimale sese chenje wawole ko sbambe ba fa balo alo de ka alomu ida basta hala jamo de balbe de lilimale tilisi lengun kisiti chana munaga sisi alwan bizi wede sat da amada la helal ka wa balojo bidake walla boni amada la hela jamo midanata ala wa bile dika bidake musiba do wombi le de kenan bile e wa balode amada la hela nebere walla hela azimata lena ala ba gana da azima walle na chanfa na bo choboto sa wede wozo inga alfawa na berwa wala sisi anyo wana alo e wanye de jeta rozi edalla hela pep esi balakiyas na ego wenu wa alure na le wezuda bobo zo batele se ego wo jona edaleti wombi anyanga wala hela abo yuko uko ude wombi balana bopo balana alo mo de isabi awo joro duda wombi kaza ewa hela damele bilebu woro na wanjan sosi de hela wede ay bi de keko bembe na egana wo mbaballa hela na inuwa ala wo balla hela bako belebe de wo mbiya balla na isabi Allahu akbar jamo mitana malu wonde fuze webina e suru ko ni yelde tele biyele anyana walu mulota bi la no waya abi zin smide yije wandare bi de kemo gogo alu nyanjan zel nyabuna pap ya balun janko ngoti alu de kuna se de betal lambele malwanzu waji fukunci wonsi ban numborozna e suru ko ni yelde tele no vitu do law neba zube nyano vi musu ya gbapele soroa e soro de gbele wa do mo ma gbate no wa no ogbo e seye mawu glo dade le mi be khosimia e na be nyono ayela no idda ida wa ke be janno ne be do na si anyi nyono agbapoto do na si anyia e wona hela ela wa hela ziton le soba home le idda wa be no no wa ne do asi anyi ziton le soba home ne esro amba blobe nyono ne trova nyono be esro de ya egbele voya ya fo ba ela fo ba gba la tro itogbo nyono ye mba wona hela etenya be nyono anyanga benyi alo de vi fin benyi mpoto hela ntiu ame wa mi maglo hela benya wala ne iritia ma ame tope ela no sro ba ho me ide won iritia meton ne iritia meton on va ine sro ngba tro va ngba etong de kukuna sro ne be la tro va alo wa do me mjira doa ne iritia meton on va ya nyono la te fo ba gba fan atro yitogbo vraiment zube tukara joku sro mi do me mi adome kwa nyono la fo agba wa o la tro yito bozi de ka aw alo wo musu agbo afo isro ba gba sodo agboji benejo o mu ona nene nyono la no ba home nebe wona hela ela o hela meton nemo wona hela wa ela no ritia meton lo ba home ritia meton me ne e wonyono lo sro va esro e ja do to la home wala no jira do kiodo wala no do nu yenye sexia wala ko be muswa susula trone ela globe he nyonu yem ja tasie won ela trova vo obe hela meton povo o mpo no ritia meton vo ela trova ho mi agba trono mi aba no anyi no kimi no sanene mi abesro de amgbole aloko jano hidda wala ho ngome isroba ho me ela no enduduchi neba ko be eyama no nyinyonu voa ngbanye sronya ne pono la gbe kema ne mja no nyivo mgbanye sronya ma trova bonwe tamyo mi agbo mi asi ro e go me na mi ano no ela gba trova wala gba trona homi dobe iritia me ton povo alo hela me ton povo iritia me ton o kemi gbobe nyoni ye mdo na si anyi o alo ngbale wo hela
et ya le fodo le globe et ye le défi obe le mia be khosemia muchu ate de nyonu ye mpo le to hela wa woji nyonu vi mpo le wa hela et ya le défi obe muswa et la te de soro nyonu bo nyonu vi mpo to hela ji dobe ma ho globe nyonu ye le wa hela o yo be delile o enya wade enya miagba nusosoro miagba pole mia enya be gade o mia nyonu de wa munye de vi onyi o nyonu onyi vo o wona hela ehun to na le wanti o vo le soro de pe munye dolele o ne no cha le won nyonu no togbe alfa do be ne nyonu ya togbe le soro agbo wa mu le o hela ehun to na le nti o le ko la o la nye be edo asi anyi o kakabela evo kakabela lesio alifa ode be ne nyo enu ala gbe ya wala po no wala ko be ke nyo enu edo na si san alo ne enu agba poto le do asi anyi wala bia no be nkeke ne be wona ne enu agbo be a nkeke ameton amenne wala so nkeke won so wa isabi na nyo no ya ke mle po nwule ntiwa wala wa isabi ne reti de kame reti atoji ne won nkeke ameton la ma dia be keke no awona ni ritu won wa wala buzubula bubebe hala wa wala lesi ila no dogbeda subhanallah alo ni no ngba le wala po dada alo no vi onyon nu vi ko le o hala wala po be inkeke ko wona wala so isabi ne dobe ehun to na lenti o leke bela wo be anya be mdasi alo mdasi o anyu ma woni vi mianu ma woni na ni mianya jamo bela bu woro bimbe zibila yero na de lo be gon no ya ma al nufuwa allafuwa enge ina lo be de yisi warasi jamole alo mote idana lo onjoro duna no dozo kabadanye se alu nufuwa abide ke musiba ta la helarno nabarwa wala tilese salwan be zina fuwar ka wala hela allah ta'ala a'lam amuti da be don ge se alu nufuwa eda la hela mbele elena nga ballan le de yasi ngo wa lusisi ina be de yije wede ele de ida ni nga sila qur'an we werra sisi belebe de helana ya belebe de idda sbochona es belebe de ajali ay yadana hamlahun isale bele balloro ina fuwa bele e walu suwadara de yije aluche ni talorota ade bolota wo nyozi de kakada de ije chemmela ba lo mu wenjenna jamo bo nyozi ke ba besbo cho no efebeda kama aluwe ni na fuwa na bodos badara de ije wure ndo wonjen sobi lurna labide wurage lawan bayre gbana ele dana labide wurage de ile de idawede to le do go na fuwa e we walu de abalo simu danja ibana ina ibede yi wa warasi ela wonjo yo edalorta inga balu ne bonyo zban besige bacho ama wele chobla lure ndalo mo ajan sobi loro buchan ko nge be jabete alwanja nge kwere dana egbena chande be deji wa worosimle abile bu woroga dogo gwa ba lu cheni sole ide lu cheni jamonyi ne gasila won besige kala chara ke fade e kala chara ke fade jamo alu asonu chenu we diti sai mobu jambele manga bese wanga bese ibuna sada kifalo balay kifalo na lo kabese e so wadu mena beden ba monare kama abala ba bisana be de jawaba do bagala bona da benya sid jawaba anyine nyine belana bese so ala wo mbado do ejanjo ewalo de bu jonye zizobe abe jambela semende belana anya la yere gen walo ajan to sede anya de nyede idate tobede banyo gonyo zo len walo mo asebe mo lele zo len na merga kwata ka bisada majo ele yiji kifalo nyo alum baz ke kente ya okwere bidala noya bile alufu ado de tombele esoro bon yel tele no vituro law
ela te va mebe ke munya no vi musuku sro jama wa domea isro afofu isi ake nyon afofua ela no idda ke be janno in retia me to be janno aw ela wa hela me to ya aw do be ne nyon fofu ngba wona hela amedo glo be ne nyon fofu ai wona hela va enya yesubo ejona mi gbona ya be ne nyon fofu amagba wa hela fifi anyon ke fofu mle wa hela ne mi aglo be ne be wa hela me to ebe idda vo won ela troye togbo magba wo retia me to abeleke kame ke me wona hela ntochan leke be lawo miabe slan le gbona mi bede ame yi fofu le sroba home va srobe yi eku srobe esro de diama alomo esro gbobe yeme gbale jiwa ebe idda ke be janno le sroba home ela no ne kaka ela va jivi inke ke be la jivi zireka evo obe sro de piakpa ne jivi zireka kwa ela te fo ba gbao atroye tobo fifia evi ke be jia eku de via be to wala glo esro ke ku ojivia ela no naga ke ngbo nyonu ya ano na de via ano nemuna gawa nyonu chandola gbe be yemana de via ano ne vera be ho de via ba na ve na mede aike ke so de pe gbele wa domia musu ya dola no naga ke ngbo de via la no eno abano nemuna gawa nyono ala te globe yemana de via no muso a kpo le keke la kpo ke ngbo de via e la kpo ano be la no islam be yayo vo ke be fo le so ba ho me nyono ngbo jivio muso va ko be nyonu ya nem tasi be jo ma nyolo yo gbo si wa gome wa no gome e la te tro nyono ava fa do be nyono ngbo jivio e fo fu ngbo jivio wala gbo no wa no gbo wane tasi nyono ajivia nyono ajoivo esro de yi wala gba wo ke ngbo nyono la trova ho mene ni ato minya ne me mi abi ko me de ko la boda de ko be esro ye tro ye gbo evi obe toy nyono la fa gba trova nyomu so agbo ne wala gba va no wa no gbo wala bube ho obe sro de agbale esro de agbale o mi do la gira so de ke ngbo mi atrova nemi le globo no jira soro de ade munye de wala ja alfa be no alfa never wa duwa ni nyono la trava o menye ne be ogbo wo na esoro de ye mi agba wo mi o ko nu ye ke ngbo nyono la gba trava aho me na soro enu ke wala wo ma o ne vi mi on bi ele mo go bi ma lo wamba e so ne de ko nyomene dogo bu cheni anono fuoga wa dara de yiji yabe de yiji wa dara alo chobele isobi loro botonyo do chamfana lo kabasi wuran da alu chenu wajan sobi loro na yiji watara wangbe re bana be se dembade jamu alu wambe se dembade bele na be malu wandi de fukunchi buche ni ba loro ina alu wembele abalu cheni kemere wende se fere ka buwa mozo ina alu to muti fa buche ni yelem fa se e wa alu we fere do ko se wura da buwa mozo bro na bunwa alwan bezo to so wura kodon be se moto na mo yimi na tonwa awa da se muslimin na tonwa ase ba do kiyako angu we giza ba cheni we gizi te vera so nu cheni ase cha we ni ide gusi mo zai nage kama walle za lu cheni de dana da alumu dukti ge de lo le na sa ba lu cheni we vere na ne bu cheni wa mozo jama bare kwata so wa la dona edan jaira wan dari je ba nyene nyene wanje zawala ira isi so bedeji wala wezini jamo da defa yi wansinci wo mi da mata de sina so cheda wo mi bi la ka zona e so po e ma na mana me bele bede lada da zolo so jamo yele da pata duko dikke dozi de kon be chama lo wande tana de tele malo wande tana de tele ma matimazi anasara wo mbali bongo esmaluwan di wejina aluge maluwan di tenjilalu de grimage maluwan di wa bisnalo bu woroge awre ndebo yubane sisi alu patana de maluwan de da marana ara wasisi abalu we vere alo
satu nke alu wanva buyilena na sana sarwa ne tonto na bajo abazinga sebe di bachade kama bede bebele dawo bade ne jina alu de malu wandi we jina alu na benyini sowo doza aluchina idan bo wole sese da malu wamba da dalla wambi bambozo lese de la bege forosna inage bebe na sada da danja ala da fala girma kama bede sanu wambi bamba de la kar busi solena esuru ko ne cheda esoni de ko nyamani dawtulo so de jeli malwa sada sola da gafara malwai jawar ngapata esuru ko ne sida ta lafiya ije na karfe ko ja lafiya na jamo zimbirna suruge esuru ko ne sita lafiya abala banja de sabali jawado na esofo bide yiko ka so to so imani boy batles bo tagas bo ko ala bala ka bekwelem abegbelem ala do yubi de zimbiri ba basma cha lafiya o mabala banja de be gala banja de sabasar so katana ba we ne walo a so we gatana walo min matiga men ne dama a so we gatana nyandelo min matiga men ne dama badane medane jamo yi tarewa wa gal do mene e jawade tarewa gal do mene be wole na boromele mas bo wole na boro bo wole sa sidavala zu dumaro zu ko da zamale mana da kadir wumbi dan da yi ta zaro sun nabi le da tinjen ba nyene e so fate da nyozra la karwa kifendi kasuru boni sida lafiya e so ni da kunyo meni e so ru boni e si malwamba lafiya e so si malwata da lafiya wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.